Pejamkan mata Anda sejenak, tarik nafas yang dalam, dan hembuskan perlahan-lahan. Bayangkan Anda sedang terapung di lautan kegelapan yang tenang, jauh dari segala kebisingan, jauh dari segala tekanan duniawi. Di luar sana, di suatu tempat yang sangat jauh, sehingga sukar untuk difahami oleh minda manusia, terdapat sebuah titik kecil yang sedang meluncur dalam kesunyian mutlak. Titik kecil itu adalah Voyager 1. Ia adalah objek buatan manusia yang paling jauh di alam semesta. Sebuah kapal angkasa yang telah meninggalkan rumah kita, mungkin untuk selama-lamanya. Pernahkah Anda terfikir, apa rasanya menjadi pelayar tunggal di lautan kosmik yang tidak berpenghujung ini? Hari ini, kita akan meninggalkan bumi. Kita akan terbang bersama Voyager 1. Biarkan kisah perjalanannya membawa ketenangan kepada jiwa Anda dan menyadarkan kita tentang betapa indahnya alam semesta ini. Untuk memahami perjalanan yang menenangkan ini, kita perlu kembali ke satu masa di masa lalu. Tahun itu adalah 1977. Bumi sedang sibuk dengan kehidupannya sendiri. Manusia sedang mencipta, membina, dan bermimpi. Di tengah-tengah kesibukan itu, sekumpulan saintis dan pemimpi berkumpul dengan satu matlamat yang luar biasa. Mereka ingin menghantar message ke bintang-bintang. Mereka membina dua kapal angkasa kembar, Voyager 1 dan Voyager 2. Tetapi Voyager 1 mempunyai takdir yang berbeza. Ia dicipta bukan sekadar untuk mengkaji planet-planet gergasi gas, tetapi untuk menjadi kapsul massa umat manusia. Ia direka bentuk untuk bertahan dalam kesejukan ruang angkasa, membawa bersama sebuah piring hitam emas atau golden record. Piring ini adalah surat cinta kita kepada alam semesta, mengandungi bunyi angin, tangisan bayi, musik Mozart, dan ucapan salam dalam 55 bahasa. Ia adalah bukti bahwa kita pernah wujud, kita pernah berpikir, dan kita pernah mencintai. Kini, letakkan segala beban Anda, karena kita akan menyusuri jejak langkah kapal angkasa legenda ini. Permulaan yang mengubah segalanya. Pada bulan September 1977, Voyager 1 meninggalkan bumi dengan bunyi deruman roket yang menggegarkan. Namun, sebaik sahaja ia melepasi atmosfera kita yang biru, segalanya bertukar menjadi sunyi. Bayangkan ilustrasi ini. Sebuah mata pena yang ditarik menjauhi sehelai kertas, semakin lama semakin jauh, sehingga kertas itu hilang dari pandangan. Begitulah bumi kelihatan dari lensa Voyager. Ia adalah perpisahan yang indah, namun menyedihkan. Kapal angkasa ini tidak menoleh ke belakang. Ia terus memandang ke hadapan, meluncur ke dalam pelukan malam yang abadi, membawa bersama harapan dan impian setiap manusia yang bernafas di planet kecil kita. Menari di antara bintang. Kelajuan Voyager 1 adalah sesuatu yang sukar untuk kita bayangkan di bumi. Ia bergerak pada kelajuan lebih dari 61.000 km sejam. Namun, di dalam ruang angkasa yang maha luas, kelajuan ini terasa seperti hanyutan daun kering di atas permukaan tasik yang tenang. Tidak ada rintangan angin, tidak ada bunyi geseran, hanya pergerakan yang lancar dan hipnotik. Sambil Anda mendengar suara ini, rasakan tubuh Anda menjadi ringan, seolah-olah Anda sedang melayang bersama Voyager, bebas dari grafiti, bebas dari segala kerisauan. Bertemu dengan gergasi gas. Selepas berbulan-bulan melayari kekosongan, Voyager 1 tiba di perhentian besar pertamanya, Mustari, planet gergasi yang berpusar dengan awan amonia dan hidrogen. Bayangkan Anda sedang melihat sebuah guli gergasi yang dihiasi dengan jalur-jalur warna oranye, merah, dan putih yang sentiasa berubah bentuk. Ribut gergasi yang dipanggil bintik merah besar kelihatan seperti mata kosmik yang sedang merenung ke arah pendatang kecil ini. Terdapat mitos yang mengatakan ruang angkasa itu sentiasa statik dan membosankan. Namun di sini, Voyager membuktikan bahwa alam semesta ini hidup dan menari mengikut rentak grafitinya yang tersendiri. Bulan-bulan yang tersembunyi.
Semasa melalui sistem Mustari, Voyager 1 tidak hanya melihat planet tersebut. Ia mendedahkan dunia-dunia kecil yang mengelilinginya. Ia menunjukkan kepada kita bulan bernama Io, sebuah dunia vulkanik yang memuntahkan lahar berapi ke ruang angkasa. Ilustrasi yang paling tepat untuk ini adalah, bayangkan sebuah padang pasir yang tiba-tiba meletup dengan warna-warna keemasan di tengah malam. Penemuan ini mengubah cara kita berpikir. Ia memberitahu kita bahwa walaupun di tempat yang sangat jauh dan sejuk, ada tenaga dan kehidupan geologi yang bergelora. Alam semesta penuh dengan kejutan bagi mereka yang mahu melihat. Tarian Gravity. Untuk meneruskan perjalanannya ke ruang yang lebih dalam, Voyager 1 menggunakan satu teknik ajaib yang dipanggil bantuan graviti. Ia membiarkan dirinya ditarik oleh graviti Mustari, kemudian dilemparkan seperti sebuah batu dari lastik gergasi, memberikannya kelajuan tambahan secara percuma. Ini adalah satu rahmat kosmik. Bayangkan Anda sedang bermain buayan, dan seseorang menolak Anda tepat pada masanya, membiarkan Anda melambung lebih tinggi ke udara. Begitulah alam semesta membantu Voyager meneruskan perjalanannya, membawanya selangkah lebih dekat ke arah infinity. Senibina alam semesta. 3 tahun kemudian, Voyager 1 mendekati Zuhal. Jika Mustari adalah raja gergasi, Zuhal adalah perhiasan paling indah di langit. Cincinnya yang terbuat dari berjuta-juta kepingan ais dan batu ais bersinar di bawah cahaya matahari yang semakin malap. Voyager merakam gambar-gambar yang membuatkan saintis di bumi terpaku dalam keheningan. Bayangkan beribu-ribu helai riben ais halus yang melingkari sebuah sfera keemasan. Melihat image ini, mampu membuai pikiran kita ke dalam keadaan meditasi yang mendalam. Keindahan yang tidak dicipta oleh tangan manusia, tetapi oleh massa dan grafiti. Menembusi halangan yang tidak kelihatan. Semasa meninggalkan Zuhal, Voyager 1 menghala ke atas, keluar dari satah orbit planet-planet dalam sistem surya kita. Ia kini mulai menuju ke arah sempadan yang belum pernah diterokai. Seringkali kita percaya mitos bahwa sistem surya berakhir tepat di orbit Pluto. Hakikatnya, pengaruh matahari meluas jauh melebihi itu. Voyager kini memasuki zon senyap, sebuah padang pasir ruang angkasa di mana cahaya matahari bukan lagi sumber kehangatan, tetapi hanya kelihatan seperti sebutir bintang yang sedikit lebih terang daripada bintang yang lain. Meseh dalam botol kosmik. Mari kita luangkan masa untuk membayangkan piring emas yang melekat di sisi Voyager 1. Piring ini diperbuat daripada tembaga berlapis emas, direka untuk bertahan selama berbilion-bilion tahun. Ilustrasikan sebuah peti harta karun kecil yang terapung di lautan. Ia mengandungi kod, raja, dan jarum untuk memainkannya. Ia direka dengan harapan yang sangat murni. Jika satu hari nanti, dalam masa sejuta tahun, ada tamadun asing yang menemuinya, mereka akan tahu tentang kita. Mereka akan mendengar degupan jantung seorang wanita, rakaman ombak memukul pantai, dan bunyi burung di waktu pagi. Ia adalah secebis jiwa bumi yang terpelihara dalam vakum. Kisah bintik biru pucat. Pada tahun 1990, jauh di hujung sistem surya, saintis terkenal Carl Sagan meminta pihak NASA untuk memusingkan kamera Voyager 1 ke arah belakang buat kali terakhir. Tujuannya bukan untuk kajian saintifik, tetapi untuk perspektif. Gambar yang diambil menunjukkan ruang gelap yang luas, dengan sejalur cahaya matahari yang terpantul pada lensa. Dan di dalam jalur cahaya itu, terdapat satu titik biru yang sangat kecil. Titik itu adalah bumi. Ia hanyalah 1 piksel dalam gambar tersebut. Bayangkan sebutir debu yang terampai di udara pada waktu pagi. Itulah rumah kita. Semua orang yang Anda cintai, setiap manusia yang pernah hidup, berada di atas sebutir debu itu. Kesedaran yang menenangkan. Melihat pale blue dot atau bintik biru pucat itu mengubah segalanya. Ia membawa satu rasa rendah diri yang mendalam.
Jika Anda berasa tertekan dengan masalah di tempat kerja atau masalah pribadi, ingatlah bintik biru ini. Segala peperangan, segala kekayaan, segala kesedihan berlaku di atas titik kecil itu yang dikelilingi oleh malam kosmik yang tidak bertepi. Masalah kita mengecil sehingga sebesar atom apabila dibandingkan dengan skala alam semesta. Pemikiran ini bukanlah untuk membuat kita berasa tidak berguna, sebaliknya ia membebaskan. Ia mengajar kita untuk menghargai momen masa kini dan menyadari betapa ajaibnya kewujudan kita. Menghampiri sempadan angin surya. Seterusnya, kapal angkasa ini terus meluncur tanpa henti. Berdekad-dekad berlalu di bumi. Generasi manusia bertukar ganti, namun Voyager 1 terus setia pada misinya. Ia akhirnya tiba di wilayah yang dipanggil Heliosheath. Di sini, angin surya, yaitu aliran zarah bermagnet dari matahari, mula bergerak perlahan. Ia bertembung dengan gas dari ruang antara bintang. Bayangkan Anda sedang berjalan ke arah luar sebuah konsert musik. Bunyi musik dari dalam dewan semakin lama semakin pudar, dan perlahan-lahan digantikan oleh bunyi deru angin dari luar. Begitulah peralihan tenaga yang dialami oleh Voyager. Memecahkan buih matahari. Pada tahun 2012, sesuatu yang bersejarah berlaku. Instrumen pada Voyager 1 mengesan perubahan mendadak pada persekitarannya. Zarah dari matahari berkurangan dengan drastik, manakala sinaran kosmik dari luar sistem surya meningkat. Voyager 1 telah menembusi heliopause. Ia adalah sempadan mutlak di mana pengaruh medan magnet matahari berakhir. Ini memecahkan mitos bahwa tiada cara untuk manusia menyentuh ruang antara bintang. Buat pertama kalinya dalam sejarah tamadun kita, sebuah alat buatan manusia telah melangkah keluar dari gelembung sistem surya, memasuki lautan kosmik yang sebenar. Ruang antara bintang yang sebenar. Di sebalik heliopause, bermulalah wilayah ruang antara bintang. Jangan terpedaya dengan perkataan ruang. Ia bukanlah benar-benar kosong. Ruang ini dipenuhi dengan plasma kuno, sisa-sisa bintang yang telah mati berjuta-juta tahun dahulu. Ia seperti berenang di dalam sup primordial yang nipis dan bercahaya dalam gelombang yang tidak dapat dilihat oleh mata manusia. Ilustrasinya seperti berjalan di dalam hutan tebal pada waktu malam, di mana Anda tidak dapat melihat pokok-pokoknya, tetapi Anda boleh merasakan kelembapan dan mendengar gema alam di sekeliling Anda. Kesunyian di sini adalah kesunyian purba, tidak terganggu sejak alam semesta diciptakan. Mendengar nyanyian plasma. Tahukah Anda bahwa Voyager 1 mampu mendengar persekitarannya? Melalui instrumen gelombang plasmanya, kapal angkasa ini merakam getaran dalam gas antara bintang. Apabila saintis menukarkan getaran ini kepada bunyi yang boleh didengar oleh manusia, ia berbunyi seperti siulan frekuensi rendah yang sangat berpanjangan. Ia meremangkan bulu roma, namun pada masa yang sama, ia sangat menenangkan. Ia seolah-olah alam semesta sedang bernafas, mendengus perlahan dalam tidurnya yang panjang. Dengarkan nafas Anda sendiri. Biarkan ia selari dengan ritma nyanyian angkasa ini. Jantung radioisotop yang berdegup lambat. Bagaimana Voyager 1 boleh bertahan selama ini di tempat yang suhunya menghampiri sifar mutlak? Ia tidak bergantung pada panel surya karena matahari sudah terlalu jauh. Ia hidup dengan bantuan penjana termoelektrik radioisotop atau RTJ. Ia berfungsi menggunakan haba dari kerusakan plutonium-238. Boleh dikatakan, ini adalah jantung Voyager. Bayangkan sebatang lilin kecil yang menyala di dalam gua berais yang gelap. Cahayanya kecil, tetapi ia memberikan kehangatan yang cukup untuk memastikan minda robotik ini terus beroperasi. Setiap tahun, nyalaan lilin ini semakin malap, namun ia terus bertahan dengan penuh ketabahan. Satu keajaiban komunikasi. Menyadari betapa jauhnya Voyager 1 membuatkan kita kagum dengan teknologi komunikasi kita.
Apabila Voyager menghantar isyarat kembali ke bumi, isyarat radio itu bergerak pada kelajuan cahaya. Namun, disebabkan jaraknya yang melebihi 24 bilion kilometer, isyarat tersebut mengambil masa lebih dari 22 jam untuk sampai ke antena kita. Mitos mengatakan, kita mengawalnya seperti alat kawalan jauh di tangan. Hakikatnya, jika kita menghantar arahan hari ini, kita hanya akan tahu hasilnya hampir 2 hari kemudian. Ia adalah komunikasi yang penuh dengan kesabaran, seperti menghantar surat melalui laut yang memakan masa berbulan-bulan pada zaman dahulu. Mematikan deria satu persatu. Oleh kerana tenaga plutoniumnya semakin berkurangan, jurutera di bumi terpaksa membuat keputusan yang sukar. Mereka perlu mematikan instrumen Voyager 1 secara berperingkat untuk menjimatkan kuasa. Kamera telah lama ditutup, pemanas dimatikan. Ia seperti seorang penjelajah tua yang perlahan-lahan kehilangan deria penglihatannya, pendengarannya, dan sentuhannya. Walaupun ini kedengaran menyedihkan, ada keindahan di sebaliknya. Voyager sedang melepaskan ikatan keduniaannya, mengurangkan beban pada dirinya untuk memfokuskan sisa tenaganya pada satu tugas utama, untuk terus bergerak ke hadapan. Meseh terakhir dalam kegelapan. Tidak lama lagi dijangkakan dalam dekad ini, Voyager 1 tidak lagi mempunyai tenaga yang cukup untuk menghantar sebarang isyarat kembali ke bumi. Ia akan menjadi senyap secara radio. Pemancar akan mati. Pada saat itu, hubungan terakhirnya dengan penciptanya akan terputus secara rasmi. Bayangkan memegang tangan seseorang dalam kegelapan, dan perlahan-lahan genggaman itu terlepas. Ia bukan tanda putus asa, tetapi satu penerimaan bahwa perjalanannya kini adalah miliknya sendiri. Kita hanya mampu melambaikan tangan dari jauh, mengucapkan terima kasih atas segala pengetahuan yang telah diberikannya. Destinasi yang tiada penghujung. Walaupun ia tidak lagi berkomunikasi, perjalanan Voyager 1 tidak terhenti. Di dalam vakum angkasa, objek yang bergerak akan terus bergerak, melainkan dihalang oleh sesuatu. Ia akan terus meluncur pada kelajuan 17 km sesaat. Dalam masa sekitar 40.000 tahun, apabila piramid di bumi mungkin sudah menjadi debu, Voyager 1 akan belayar dalam jarak 1,6 tahun cahaya dari sebuah bintang bernama Gliese 445. Bintang ini terletak di Buruj Camelopardalis. Ia tidak akan berhenti di sana. Ia hanya akan lalu seperti seorang pengembara misteri di lebuh raya antara bintang yang lengang. Monumen kelajuan massa. Apabila kita merenung nasib Voyager 1, kita dipaksa untuk memikirkan tentang massa. Massa di ruang angkasa tidak sama seperti massa di bumi. Di sini, 1000 tahun terasa seperti kelipan mata. Tiada angin untuk menghakis logamnya, tiada air untuk mengaratkannya. Oleh itu, piring emas yang dibawanya mungkin merupakan satu-satunya artefak manusia yang akan kekal utuh lama selepas bumi dan matahari kita lenyap. Ia adalah monumen abadi kepada kewujudan kita. Bayangkan betapa damainya mengetahui bahwa sebahagian dari intipati kita, musik kita, suara kita, akan terus kekal terpelihara di dalam arsip alam semesta. Ilustrasi lautan tanpa ombak. Coba bayangkan minda Anda seperti lautan. Pada siang hari, ia penuh dengan ombak pemikiran, kerisauan dan senarai tugas. Sekarang, biarkan minda Anda meniru persekitaran Voyager 1. Lautan tanpa angin, tanpa ombak, rata dan tenang, seperti cermin kaca hitam yang besar. Apabila Voyager meluncur melepasi bintang-bintang yang tidak terkira banyaknya, biarkan kebimbangan Anda meluncur keluar dari pikiran Anda. Tiada apa yang perlu dikejar di ruang angkasa ini. Semuanya bergerak pada rentak aslinya. Ketenangan sebeginilah yang membolehkan kita menemui keseimbangan dalam hidup yang kadangkala terlalu pantas. Falsafah pengasingan yang damai. Kesunyian Voyager 1 sering disalah-anggap sebagai sesuatu yang menakutkan. Mitos kesepian kosmik membuatkan orang takut akan keluasan angkasa.
Tetapi mari kita ubah pandangan tersebut. Bagaimana jika pengasingan ini bukanlah satu hukuman, tetapi satu bentuk kebebasan tertinggi? Bebas dari sempadan negara, bebas dari konflik manusia, bebas dari tarikan planet asalnya. Voyager berada dalam fase meditasi yang paling dalam. Ia terapung dengan niat semata-mata. Setiap inci pergerakannya adalah satu penghargaan kepada undang-undang fizik yang elegan. Ini adalah keharmonian antara mesin ciptaan manusia dan alam semula jadi yang paling purba. Lagu cengkerik dan debu bintang. Dalam piring emas yang dibawa oleh Voyager, terdapat satu rakaman bunyi bumi yang merangkumi bunyi cengkerik pada waktu malam, bunyi hujan turun, dan rentak jantung. Bayangkan bunyi-bunyi ini kini sedang melayang di kawasan awan Oort, dikelilingi oleh ais dan debu bintang yang bergemerlapan. Ia adalah satu percanggahan yang puitis. Bunyi kehidupan organik dan hangat dari sebuah planet kecil kini disimpan di dalam peti sejuk alam semesta yang membeku. Ini mengingatkan kita bahwa kehidupan adalah sesuatu yang rapuh, tetapi sangat istimewa. Setiap nafas yang kita ambil di bumi adalah satu keajaiban kosmik. Bayangan sebuah kapal hantu. Apabila kuasa Voyager 1 akhirnya mati kelak, ia akan menjadi sebuah kapal hantu yang sunyi. Ia tidak akan memancarkan cahaya dan tidak akan berbunyi. Ia hanya sebahagian kecil jisim logam dan memori yang terapung di kegelapan. Jika ia melepasi bintang, grafiti bintang tersebut mungkin hanya akan membengkokkan lintasannya sedikit sebelum ia meneruskan perjalanannya ke arah kegelapan antara galaksi. Walaupun ia menjadi hantu, semangatnya tetap hidup dalam setiap buku teks astronomi di bumi. Ia membuktikan bahwa tubuh fisikal mungkin kehilangan tenaga, tetapi legasi dan impian akan terus hidup merentasi sempadan masa. Bintang-bintang sebagai penunjuk arah. Semasa pelayar zaman dahulu menyeberangi lautan, mereka melihat bintang sebagai panduan. Ironinya, Voyager 1 kini berada di antara bintang-bintang itu sendiri. Namun, ia tidak memerlukan panduan untuk pulang ke rumah. Ia telah melepasi keperluan untuk kembali. Ia kini sedang menulis petanya sendiri di kawasan ruang yang tidak pernah disentuh. Ilustrasi yang sesuai ialah membayangkan diri Anda berjalan di atas salji yang masih putih bersih, menjadi orang pertama yang meninggalkan jejak langkah di sana. Jejak kaki kosmik Voyager 1 tidak akan pernah terpadam. Melepaskan ikatan ego. Melihat ke arah Voyager 1 juga mengajarkan kita untuk melepaskan ego. Di bumi, kita sentiasa bergelut untuk menjadi yang terbaik, menjadi yang terhebat. Tetapi dari perspektif Voyager, di jarak puluhan bilion kilometer, bumi tidak kelihatan berbeza dari sebuah zarah habuk. Tiada siapa di ruang angkasa yang peduli tentang status kita, berapa banyak uang yang kita miliki, atau apa pakaian yang kita pakai. Di hadapan alam semesta yang maha agung, kita semua adalah sama, makhluk kerdil yang sedang mencari makna. Kesadaran ini bukanlah untuk melemahkan, tetapi untuk menyatukan kita dan memberikan rasa damai yang hakiki. Mata kita di bintang. Kita harus berbangga dengan pencapaian ini. Kita, manusia yang terikat ke tanah oleh grafiti, spesies yang sejarahnya dipenuhi dengan peperangan dan kesilapan, telah berjaya menghantar sebahagian daripada diri kita ke bintang. Voyager 1 adalah manifestasi sifat ingin tahu manusia yang paling tulen. Ia membuktikan bahwa walaupun kita lemah dan rapuh, kapasiti minda dan imajinasi kita adalah tidak terbatas. Apabila Anda memandang ke langit malam sebelum tidur, senyum dan ketahuilah bahwa ada sebuah serpihan minda kita yang sedang meronda jauh di luar sana, mewakili kebaikan umat manusia. Menyatukan mikro dan makro. Terdapat satu persamaan yang menakjubkan antara kelancaran ruang angkasa dan kedalaman jiwa manusia. Sama seperti Voyager yang meneroka kegelapan luar angkasa, kita juga sering meneroka kedalaman minda kita sendiri dalam saat-saat keheningan. Bayangkan
Tubuh Anda terdiri daripada bertriliun-triliun sel dan atom yang pada dasarnya tercipta dari sisa letupan bintang kuno. Apabila kita menghantar Voyager ke ruang angkasa, kita sebenarnya menghantar debu bintang pulang ke rumah asalnya. Ia adalah kitaran yang sempurna. Alam semesta sedang mengenali dirinya sendiri melalui penciptaan kita. Tidur nyenyak di bawah selimut malam. Ketika Voyager 1 terus hanyut, ia dibalut oleh kegelapan angkasa, seperti sebuah selimut yang lembut. Kesejukan ruang antara bintang bukanlah sesuatu yang menyakitkan untuk mesin ini. Ia adalah pengawet yang melindunginya. Biarkan idea ini menenangkan tubuh Anda. Bayangkan selimut Anda adalah ruang angkasa, selesa, melindungi, dan menenangkan. Setiap bintang di luar tingkap Anda adalah penjaga yang senyap. Anda selamat di sini. Masalah esok, biarlah diselesaikan esok. Untuk malam ini, Anda hanya perlu wujud dan bernafas perlahan-lahan bersama ritma alam semesta. Selamat tinggal yang tiada hujung. Perjalanan Voyager 1 adalah satu lagu perpisahan yang panjang, dimainkan di atas pentas malam yang perlahan. Tiada garisan penamat dalam perlumbaan ini, tiada anugerah yang menanti di hujungnya. Hanya pergerakan abadi dalam kanvas hitam ciptaan ilahi. Biarkan kesunyian akhirnya meresap ke dalam diri Anda. Kapal angkasa kecil itu, jauh di luar jangkauan cahaya matahari, sedang melakukan tugasnya dengan tenang tanpa rungutan. Marilah kita mengambil inspirasi darinya untuk mencari kedamaian dalam perjalanan hidup kita sendiri. Walaupun kita tidak tahu di mana destinasi akhirnya. Buka mata Anda perlahan-lahan. Perjalanan kita bersama Voyager 1 telah menyentuh batas pemahaman manusia, merentasi kekosongan yang sejuk untuk mencari kedamaian di dalam kesunyian. Ia akan terus hanyut, membawa cerita tentang kita, sebutir debu biru di angkasa raya, lama selepas kita tiada. Dalam keluasan infinity ini, marilah kita menghargai masa kita di bumi dan menghargai satu sama lain. Terima kasih karena menyertai pelayaran kosmik yang mendamaikan ini. Jika perjalanan ini membawa ketenangan kepada jiwa Anda, pastikan Anda menekan butang suka. Langgan saluran ini untuk lebih banyak pengembaraan ke alam semesta dan kongsikan video ini. Beritahu saya di ruangan komen jika Anda boleh menambah satu message ringkas ke dalam piring emas Voyager untuk dibaca oleh tamadun asing. Apakah yang akan Anda tulis?